Чӑваш Енре сасӑлама пултаракансенчен 64 ытла проценчӗ Раҫҫей Конституцине улшӑнусем кӗртессипе хӑйсен шухӑшне пӗлтернӗ. Кун пирки республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков каласа кӑтартрӗ. Тин ҫеҫ вӑл журналистсемпе ирттернӗ брифинг вӗҫленчӗ. Унта манӑн ӗҫтеш Ирина Николаева хутшӑнчӗ. Ҫак самантра эпир унпа тӳрӗ эфирта ҫыхӑнатпӑр. Ирина, ырӑ кун пултӑр. Республикӑра пурӑнакансем пӗтӗмӗшле илсен мӗнле сасӑланӑ? Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Енре ҫак вӑхӑта протоколсен 100 процентне тӗпченӗ. Тӗп суйлав комиссийӗн пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх, пирӗн республикӑри кӑтартусем Раҫҫейри вӑтам пӗтӗмлетӳсенчен кӑшт уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Палӑртса хӑваратӑп, Чӑваш Енри 588 пин те 200 ытларах ҫын Конституцине улшӑнусем кӗртессипе ҫыхӑннӑ сасӑлава хутшӑннӑ. ЦИК ертӳҫи Александр Цветков палӑртнӑ тӑрӑх, районсенче пурӑнакансем хула ҫыннисемпе танлаштарсан сасӑлава яланхи пекех хастартарах хутшӑннӑ. Елчӗк, Красноармейски, Патӑрьел, Улатӑрпа Шӑмӑршӑ, Канашпа Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче сасӑлама пултаракансен 90 ытла проценчӗ гражданла тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Ҫав хушӑра Шупашкарта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта хӑйсен шухӑшне пӗлтерекенсем уйрӑмах сахал пулнӑ. Унта сасӑлама пултаракансенчен ҫурри хӑйсен шухӑшне пӗлтермен. Чӑваш Енре 7 пин те 200 ҫын сасӑлав мӗнле пынине асӑрхаса тӑнӑ. Ҫитменлӗхсемсӗр мар. Анчах Александр Цветков каланӑ тӑрӑх, ҫакӑ сасӑлав пӗтӗмлетӗвне витӗм кӳмест. Аса илтеретӗп, сасӑланисенчен ҫурри ытларахӑшӗ ку кӑтарту 53 процентпа танлашать. Хӑйсен шухӑшне утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пӗлтернӗ. Хир алхаснине пула сасӑлав эрне пычӗ. Ҫапла майпа республикӑра сасӑлама пултаракансенчен 72 проценчӗ Конституцине улшӑнусем кӗртессишӗн сасӑланӑ. Ҫӗршывӗпе илес пулсан 78 процент Конституцине улшӑнусем кӗртессишӗн сасӑланӑ, 21 процент хирӗҫ пулнине пӗлтернӗ. Алена, сана сӑмах. Ирина Тав, аса илтеретӗп, Ирина Николаева тӗп суйлав комиссийӗнчен пирӗнпе тӳрӗ ҫыхӑнӑва тухрӗ. Эпир вара кӑларӑма малалла тӑсатпӑр.